Tere! Mina olen Eelika Laane-Hannus ja ma räägin teile järgmise 7 miniloengu jooksul sellest, kuidas keskkonnahoidlike sündmuste korraldamise juhendi miinimumnõudeid täita, millised need on ja mida peaks jälgima, kui oma sündmust korraldada. Alates 21. aasta kevadest on siis sündmuse korralduses soovituslik lähtuda keskkonnahoidlike sündmuste korraldamise juhendist. Ja seal on ära toodud miinimumnõuded ja lisasoovitused, mida leiab kodulehekülje pealt täiesti eraldi dokumendina, kus on natukene põhjalikumalt lahti selgitatud, et mida veel võiks lisaks jälgida või kuidas toetada nende miinimumnõuete täitmist, milliste tegevustega. Aga kohustuslik on alates 22. aasta juulikuust Tartu linna avalikus ruumis sündmuste korraldajatel teavitada siis ürituse toimumise eelselt, milliseid keskkonnahoidlikkust puudutavaid selliseid aspekte sündmus jälgib ja kohustuslik on välja tuua ja täita siis vähemalt miinimumtaseme nõudeid ja neid siis ka tegelikult kommunikeerida, et kuidas moodi neid täidetud on. Täna esimeses loengus vaatame siis esimest teemat, neid teemasid on kokku 7 ja neid nii-öelda keskkonna sõbraliku sündmuse juhendis olevaid valdkondasid on siis 7 ja esimene nendest on materjalid ja ostud. Materjalid ostud, ka hanked mõnes kohas erinevates juhendites, kuidas seda nimetatud on. Kõige olulisem on tegelikult enne ostma hakkamist ju mõelda järgi ja mõelda üle selle teema mõttes, et kas üldse midagi vaja osta on, teha korralik selline inventuur, vaadata, mis juba olemas on, mida vaja osta on, siis vaadata otsa sellele, millised on teenuse pakkujad, millised oleks kõige mõistlikumad lahendused, mida keskkonna mõttes oleks vaja vajadusel siis tellida ja vaadata, et kõik need asjad, mis me ostame või hangime, et nad oleksid vajaduspõhised, et need ei oleks lihtsalt sellepärast ostetud, et nad on mingisuguse meenena vajalikud kusagil embleemi näitamiseks või et need tegelikult saaks ka rakendada, et inimestel oleks nendest kasu, et nad ei oleks lihtsalt millegi pärast toodetud selleks, et promoda või reklaamida, sest tegelikult asja eesmärk on ju keskkonda ikkagi toetada ja vähem tarbida ja ressursse kulutada. Minimaalsed nõuded siis materjalid ostude juures, kui me läheme nüüd natukene süvitsi. Need on kolm nõuet, mida peab täitma. Esimene on, et külastajate nimekaardi hoidjad või kaelapaelad peavad olema korduvalt kasutatavad. See on nõue. See tähendab seda, et külastajate nimekaardi hoidjaid, kui neid üldse neid nimekaarte või nimesilte vaja on või kaelapaelu, see on erinevaid variante, et kas koguda need tagasi pärast, et nendel nimesiltidel on ju võimalik neid pabereid vahetada, kui nimesilte on vaja, siis panna väikene korvikene väljumisukse juurde, suur sildikene juurde, mida saab ka korduvalt kasutada, et siia palun tagastada nimekaardid või nimesildid. Või siis kaelapaelad, eks ju, et need tagasi koguda, et saaks järgmisel aastal uuesti kasutada. Mis tähendab seda, et nendel nimekaartidel, kui nad on või kaelapaelad, kui nad on mingi suurema festivali omad, et neil ei peaks olema peal aasta arvu, mis kohe ju elimineerib selle võimaluse, et me saaksime seda mitu korda kasutada. Või sündmuse nimi ja võimalik on võib-olla kuidagimoodi märgistada seda, et aga kui tekib see oht või mõte, et järgmisel aastal tuleb inimene võib-olla samale sündmusele sama kaelapaelaga ja pääseb sisse ilma osalustasu maksmata, et siin on võimalus erinevaid, et kas panna peale mingisugune tempel või mis siis iga aasta natukene erineb või augustada neid servasid kuidagi, nii nagu kunagi neid trammipileteid, eks ju, kontrolliti. Et neid lahendusi on võimalik välja mõelda, või panna mingi signatuur peale, et mingisugune märgis kindel, et ei oleks võimalik siis korduvalt kasutada inimestel, kes ei oma seda luba, et seda kaelapaela näiteks kasutada.
Kuidas seda kaelapaela saaks nagu noh, uuesti kasutada, on üks variant on see, et lamineeritakse ära see nimekaardi osa siis ja sinna võimalik siis markeriga näiteks peale kirjutada osaleja nimi, aastaarv, mingi signatuur, et oleks võimalik tuvastada, et kellel on õigus ja kellel mitte seda sündmust väisata. Nüüd teine miinimum nõue, mis siis materjalid ostud juures on, mida peab jälgima alates juulikuust 2022, on see, et meenete ja kingitustena ei tohiks jagada ühekordse kasutusega asju välja arvatud toit. Nii nagu ma päris alguses vilksamisi juba ütlesin, et peaks lähtuma sellest, et mida tegelikult inimesel tarvis on, kas ta tuleb sellele sündmusele sellepärast, et seda tasuta pastakat saada või ta tuleb sinna sündmusele sellepärast, et saada seda informatsiooni kätte, mida seal jagatakse. Kas on vaja inimestele igale poole midagi kaasa anda või mitte? No siin võib natukene argumenteerida, et kas pastapliiats on ühekordse kasutamisega või mitte. Ja neid logode teemasid jälle ülesse võttes, eks ju, et kui palju on üldse vaja erinevate logodega asju toota, erinevate projekti nõuded ju ütlevad erinevat moodi, et kui palju see visibility peab olema, millises protsendis või mida kõike peab nagu näitama ja kuidas näitama, kommunikeerima. Et eks neid nõudeid tuleb jälgida, aga peab mõtlema, et mida siis toota, et kas toota näiteks tõepoolest toiduaineid, et lasta šokolaadi ümbris disainida hoopiski, anda inimesel šokolaad või teepakikene, et võibolla need on natukene paremad variantid kui kruus või mapp, mida me tegelikult ju oma kodus ei taha erinevate logodega lihtsalt koguda selleks, et neid koguda. Kuna miinimum nõue ütleb, et ühekordse kasutusega asju ei tohi jagada meeneteks ja kingitusteks, siis siin on see läbimõtlemise koht, et mitu korda siis saab asja kasutada ja kui me hakkame midagi tootma, et see oleks nagu võimalikult hästi läbimõeldud. Et ikkagi jällegi keskkonda hoida sellega, et me toodame vähem asju, mida me tegelikult ei vaja ja et me toodame vähem ressurssidest, mida meie keskkonna käest võtame, et need ressursse jätkuks lihtsalt kauemaks ja jätkuks mõistlikumalt tarvitada. Kolmas miinimum nõue on dekoratsioonide koha pealt, et alates 22. aastast, nüüd sellest juulikuust, peavad olema dekoratsioonid korduvalt kasutatavad. See tähendab jällegi seda, et kõik igasugused aastaarvudega suured lipud või bännerid või reklaamlogod sellised, mis ongi mõeldud sündmuse reklaamimiseks. Need võiksid ikkagi olla sellised, millel ei ole aastaarvu peal, kui ta on nagu dekoratiivseks mõeldud. Et siin natukene läheb see kommunikatsiooni teema, tuleb meil päris 7. teemana, siis räägime sellest rohkem. Aga igasugused dekoratsioonid, mida me sündmusel kasutame, et nad ei oleks sellised ühekordselt kasutada plastikust dekoratsioonid, vaid saab ju välja mõelda ja läbi mõelda erinevaid lahendusi, et millised dekoratsioone me üldse vajame ja et nad oleksid sellisel juhul siis võimalikult kaua vastu pidavad. Võibolla saab need oma vahel jagada erinevate sündmuste kontekstis on ja erinevate sündmuste vahel. Et ei pea igaüks endale ladusid täis hoiustama dekoratsioonidest ja siis maksma selle eest igasuguseid laohooldustasusid, elektrit, vetteks ja igasuguseid kulusid, mis tekib. Et võibolla on võimalik selliste suurte sündmuste puhul või ka väiksemate puhul dekoratsioon oma vahel jagada, et oleks mõistlik. Nii palju siis ostude ja hangete koha pealt. Järgmises loengus räägime juba järgmisest teemast, milleks on toitlustus ja veekasutus.